Pagi-pagi berisik banget lagi. Hahehehe. Eh bang, kalau kata juragan saya bang, gede-gede si bambu betung tumbuh menyundul bersilang-silangan. Nih ada apa abang kumpul-kumpul bawa barang beserta rombongan? Ini hari nih pagi saya mau tanya, juragan abang sama rombongan pada dari mana mau kemana? Waduh. Bang, kita ditanya nih sama jawara orang kampung Dukuh, kita dari mana mau kemana katanya. Bang, sebelumnya saya mohon maaf bang kalau kedatangan saya sama juragan saya Bang Rifai dari kampung Pondok Kacang kurang enakin di hati abang sama saudara sekalian. Sebelumnya saya ucapin bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, tadi kalau kata abang tumbuh menyundulnya bersilang-silangan, potong sebatang bareng-bareng kudu abang raut-rautin. Nih pagi nih hari Bang Rifai bawa barang sama rombongan, udah barang tentu ada niat yang mau disampaikan. Hah? Ada niat yang mau disampaikan. Siapa yang mau nyampein? Saya yang mau nyampein. Oh, abang datang kemarin yang mau disampein? Saya mau nyampein. Mau disampein? Iya, begitu adanya. Begitu ceritanya? Iya. Gua nanya sama gua dulu nih. Mak, mak udah nyengir aja, Mak. Mak, ini ada tamu nih. Ya. Mak mau udah nyerahin ke saya kan? Ya. Mak, iya iya aja, Mak. Pokoknya mah tenang beres aja ya. Ya, Mak tahu aja sampai sore tenang aja. Gimana bang? Hah? Gimana? Kata mas saya suruh terusin. Lah terusin. Bang, kalau emang apa mana tadi lu pantun? Potong sebatang. Oh, potong sebatang. Iya. Bang, kalau emang potong sebatang kudu saya rautin pentil jambu pelurunya buat seplotokan. Kalau tadi kata abang, saya kudu ngerautin abang datang kemari, Ya, ya kan? iya. Lah, emang kira-kira ada urusan apaan? Waduh, ini Jawara banyak nanya. Gue tahu nih Jawara tukang pengkolan yang ocekin belakang Saya nih. salah. Gimana? Cuma tukang bahan di Cipadu. Masa juragan gue datang kemari lu kagak tahu? Gue makanya penasaran. Lu orang sini apa orang pindahan? Lu udah ngomong tadi gue sebutin mak. Hah? Ah, lu orang sini? Lu bilang gua orang kontrakan. Lu kagak tahu? Lu orang pindahan. Lu Iya. Emang lu orang kenal gua? Kagak emang siapa? Lu kalau kenal gua? Sampah emang. Gua sering nongol di TV. Wah, abang artis nih. Yo. Artis nih. Lu orang liat muka gua. Oh, yang sering nyanyi. Hah? Yang sering nyanyi. Di TV. Iya. Lu kenalin. Iya siapa? Rido Roma. Oh, Rido Roma, temennya kaleng biskuat. Eh, biskuat Khong Guan. Cuma biskuit Roma. Oh, biskuit Roma ya? Waduh, jadi abang mau nanya nih, saya datang kemari kira-kira urusannya apaan? Iya. Sebelumnya saya mau nanya sama juragan saya dulu nih. Bang Rifai datang kemari nih hari, Bang Rifai udah ngomong apa belum nih? Udah. Katanya udah. Bang Rifai datang kemari udah ngomong. Udah ngomong sama siapa? Sama juragan abang kalau nih hari nih pagi katanya dia mau datang kemari. Oh, nih hari nih pagi Bang Rifai mau kemari. Iya. Datang kemari. Lah terusin gua pengen tahu. Bang tadi kalau kata abang pentil jambu perlu dia buat ceplotokan, lontarannya berbidik si burung merpati. Terus? Bang Rifai tadi kata abang Bang Rifai datang kemari lantaran urusan apaan? Iya. Bang Rifai datang kemari udah barang tentu lantarannya si jantung hati. Bahasa apaan itu bang? Hah? Bahasa apaan? Itu bahasa Kongo. Dia bilang apa tadi? Jantung hati. Jantung hati. Jantung hati. Iya. Eh, siapa nama juragan lo? Bang Rifai. Bang Rifai. Iya. Eh, Bang Rifai. Hei. Ah. Bang Rifai. Iya. Di sini saya bilangin jantung hati kagak ada. Jantung pisang mau sebutin. Bang Rifai mau dibentikin jantung pisang. Dia kagak tahu saya tukang pisang. Kenapa? Apa? Ya Bang Rifai datang kemari lantarannya perempuan bang. Apaan? Lantaran perempuan. Lantaran perempuan. Dari Pondok Kacang ke kampung Pondok Dukun, Bang Rifai datang kemari lantaran perempuan. Datang kemari lantaran perempuan. Begitu adanya. Eh Bang Rifai saya bilangin di sini perempuan banyak. Nyai saya yang lagi fitness itu juga perempuan. Waduh, ya abang gaul juga. Loh, lu main sama Belanda. Coba itu. Tadi datang kemari perempuan. Nah iyalah. Abang pengen tahu nggak nih namanya siapa? Makanya gue pengen tahu nama perempuannya siapa. Bang Rifai datang kemari lantaran empok siapa nih? Korea. Siapa? Korea. Juragan gua keket, lu galak banget sih. Lah iyalah, orang sini. Abang dengar barusan, Bang Rifai datang kemari lantaran Poria. Korea. Poria. Eh bang, saya bilangin. Iya. Korea di sini ada tiga. Waduh. Di pasar Lembang tukang kembang atuh Korea no. Di Ciledug, lu mau tahu? Ya. No, tukang tambal ban Korea. Oh, saya amat. Di sini Korea anak juragan saya. Waduh. Sekarang lu tanya sama Bang Rifai, babanya siapa? Jawara banyak nanya ini dari tadi. Gue bingung. Bang Rifai Poria binti siapa ini? Suyono. Binti Bapak Suyono. Bang Rifai datang kemari lantaran Poria binti Bapak Suyono bagaimana? Apa lo? Siapa lo? Ya. Bang bilangin sama Bang Rifai. Apa? Cuma-cuma Bang Rifai datang kemari tapi saya nggak ada, buset, gua ngomong belibet. Pelan-pelan bae apa? Lalu gue mau tanya, juragan lu mukanya mana-mana ini? Kan juragan, jawara saya. Gimana lu? Saya diinjak. Diinjak. Sorry. Kagak ngeliat. Kan saya ngomong belibet tapi saya diinjak. Iya, pakai orang digiles aja. Eh Bang Rif. Buset deh. Nempel amat. Salah. Eh Bang Rifai. Cuma-cuma Bang Rifai beli lemari tapi saya nggak ada kuncinya. Cuma-cuma Bang Rifai datang kemari tapi sayang Korea udah sayang punya. Ah, biar dia rasain. Bagaimana ini Bang Ayo Rifai? dong. Hah? Cuma aku nanya mulu. Yang terakhir bumnya Bang. Oh, Bang kering. Apa menang kan gua? Ya kan? Kapan? Hah? Gua kata juga apa? Gak lawan sih dibilangin. Hah? Ya, bagaimana Bang? Sudah menang. Abang boleh pulang. Gua katakan anak buahnya dulu yang PA. Ini juga lu PA. Sama emang. Lo tau kan emang anak buah lu yang jatuh. Kalau kira besok-besok jangan pakai aqua. Pakai apaan? Botol. Buset, lu mah kudu beli dua ngucok. Lah, ini anak siapa ini? Anak saya. Buah lu jatuh gimana? Lah, enggak. Ketahuan. Tadi galak banget lo. Enggak, kata saya kan anak buah saya yang menang. Aku mandiin juga nih. Saya pulang lah. Eh, tar dulu. Tar dulu. Ah, bagaimana? Amplop apa belum? Iya. Jadi bagaimana Bang? Lah apa yang bagaimana? Lah. Gue yang nanya. Oh. Bagaimana jawara lu udah gue mandiin apa lu perlu gue mandiin? Udah deh Bang, udah Bang. Juragan saya Bang Rifai boleh masuk ke dalam apa kagak? Begini aja dah Bang dah. Bang, ini bagaimana nih Bang? Ini kita kali ini. Hah? Bingung dah. Bapak mau turun apa? Udah deh Bang, begini Bang dah. Bang, sopan santun terikat indah dalam budi dan bahasa, meratap hidup melarat lantaran kurang doa. Urusan pantun, urusan silat abang sungguh luar biasa. Tapi maaf Bang, masih ada syarat yang kedua. Masih ada syarat lagi? Iya Bang. Begitu? Ya. Keluarin persyaratan yang kedua apaan gue mau denger. Bang, si Akim Keranji jatuh di kali angke, harusnya deres kudu abang iring-iringin. Udah bertahun-tahun orang sini pandai mengaji. Sekarang ragu sikinya yang saya mau dengerin Bang. Oh jadi urusan ngajinya yang mau bang dengerin. Iya Bang. Persyaratan keduanya begitu? Lah, iya. Bang tadi kalau kata abang harusnya deres kudu saya iring-iringin terhalang kayu-kayunya si ranting jati. Kalau emang syarat sikenya emang yang mau abang dengerin, nih abang dengerin dah kudu dengan senang hati. Iya Bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil azizil ghaffar mukawwiril layli على النهار تبصرة لذوي القلوب والأبصار تذكرة لذوي العقول والاعتبار. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, Bang, Bang, Bang udah Bang. Ngantuk dah. Lah, bagaimana tuh merdu apa kagak? Wah, elah, saya tadi mula-mulanya meremelek. Iya. Lama-lama pulas. Saking kusunya ya. Gurih katanya mah. Oh, gadang. Begini aja deh Bang, dah. Kalau kata bapak saya, mama saya mana? Kalau kata adek saya Poria. Ya. Bang petik mangga bertangkai tiga kampung babakan nama satunya. Juragan saya bangga, juragan saya bahagia kalau emang Bang Ripai yang jadi mantunya. Bang juragan kita semuanya cuma bisa bilang Bang ahlan wa sahlan wa marhaban beserta rombongan. Ahlan baik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Acara prosesi pengalungan bunga dari ibu dari calon mempelai putri untuk mengalungkan kepada calon mempelai pria. Persilakan ya. Ya, silakan kembali untuk memasuki ruangan kepada para hadirin, para tamu undangan, para calon besan, tamu besar rombongan, kami persilakan untuk memasuki tenda dan bangun tempat di bangku yang sudah disediakan. Ya, didampingi oleh kedua orang tuanya.